Lxulaṣa tamezwarut, d acu-tt? Ad d-nini: الشعور بالخطر أول خطوة نحو التغيير. Jamais ad yeḍru un changement, jamais ad nbeddel, ma yella yiwen ur iḥulfa ara s danger. إما على المستوى الخاص, deg yiman-is, tafeḍ yiwen yehlek, ur iẓer ara belli yehlek, neɣ ittferriṭ, ma d-yas ṭṭbib ad as-yini terwi fell-ak, ɛla balek, lehlak-agi netta ara k-yenɣen. Dɣa t-ikcem lxuf, يشعر بالألم, dinna yetɣeyyer. Ma yezdeɣ deg uxxam, yir axxam, ad d-yas umaṣut neɣ ujenyur, ad as-yini axxam-agi ad d-yeɣli f uqerru-k, f warraw-ik. Dɣa الشعور بالخطر, d tagi lxeṭwa tamezwarut, le premier pas, bac ad yili ubeddel. Alors tagi lxulaṣa tamezwarut. والمخاطر mačči d yiwet. Lxulaṣa tis snat, تحديد الأهداف. Ilaq ad nbeggen lahdaf-nneɣ. Ur ilaq ara فوضويين, ad nbeddel من أجل التغيير. لا، تغيير الهدف من وضعية مش مليحة إلى وضعية حسنة. Si lweqt, seg yiwet lweḍɛiya ur nelhi ara, lweḍɛiya yelhan. Lqaɛida neɣ lxulaṣa tis tlata, d acu-tt? Ilaq mi ma nedɛu s Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Mi ara nedɛu Ṛebbi subḥanahu ur nettayes ara, xaṭer ur s-neqqar ara kan lǧuhd-nneɣ weḥd-neɣ. Xaṭi, Ṛebbi yenna-d: وما النصر إلا من عند الله. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ادعوني أستجب لكم. Ayɣer? الدعاء عنصر أساس في التغيير. Ad twaliḍ yiwen d mmi-k, tameṭṭut-ik, d yelli-k, kada, ila axir tafeḍ tesɛiḍ tameṭṭut-ik tḥemmel iderwicen. Akk ayen deg uxxam ad tettjiri akk s iderwicen, s leḥruz. Aruḥ tura kečč beddel-itt. Ad s-tebruḍ, akka xedmen wiyaḍ. Acḥal isteqsin akin tameṭṭut-iw truḥ s agezzan, tewwi-d lḥerz, alors tebra. Alors les solutions faciles. Nettat akka di lmux-is, kul ḥaǧa tebranci fiche à fiche. Direct s iderwicen, s igezzanen ɣer leḥruz. Tagi ilaq-as aṭas n tteɣyir, s lɛaqida, s liman, s ttrebga, s kada wa kada. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac mkul yiwen deg-neɣ ilaq ad yersem هذه الأهداف, wa ad as-iruḥ بطريقة تدرجية, am akka d-nniɣ. Lxulaṣa tayeḍ, ɛafwan, ad uɣaleɣ alma d dduɛa. Dduɛa Ṛebbi subḥanahu mi ara t-nedɛu, yettɛawan-aɣ. Yettɛawan. U daɣ mi ara nedɛu, ur s-neqqar ara ad iqbel kan tura, tamsalt-agi necreḥ-itt-id di dders n dduɛa, faqat ad d-iniɣ yiwen n wawal, acki-t, yenna-t-id Ibn Ɛaṭa Allah Sakandari في حكمه العطائية, yenna-d: لا يكن تأخر أمد الإعطاء، يعني من الله، مع الإلحاح في الدعاء موجبا ليأسك، فهو ضمن لك الإجابة. Ṛebbi yeḍmen الإجابة xaṭer iweɛd-d. فيما يختاره لك، لا فيما تختاره لنفسك، وفي الوقت الذي يريد، لا في الوقت الذي تريد. Nekni yetteffeɣ leɛqel mi nedɛa Ṛebbi subḥanahu, ad s-yini Ṛebbi qbel-d tura. Sya ɣer lɛaṣer ilaq ad tqebleḍ. Ma ur d-yeqbil ara, kini beṭṭelt dduɛa si asawen. Wagi xalal. Ɣas الإنسان يلح في الدعاء, yedɛu Ṛebbi subḥanahu, walakin Ṛebbi iweɛd-d ad d-yeqbel mi yebɣa, mačči mi nebɣa, u dduɛa ad neṭṭef deg-s xaṭer ad ɣ-iɛiwen bac ad nbeddel, ncallah, si tegnit n dir ɣer tegnit yelhan. آخر قاعدة، التدرج في التغيير. Yenna-t-id Nnbi عليه الصلاة والسلام في أحاديث كثيرة، منها حديث رواه الإمام مسلم, yenna-k win iwalan lmunkar neɣ lbaṭel, ad t-ibeddel, فليغيره, ad t-ibeddel s ufus-is, ma ur yezmir ara s yiles-is, ma ur yezmir ara s wul-is, وذلك أضعف الإيمان. Ad ɣ-iwefeq Ṛebbi bac ad nbeddel, ncallah, tagnit-nneɣ ɣer tegnit yelhan. اللهم غير حالنا إلى أحسن حال، اللهم وفقنا إلى ما تحب وترضاه. آمين، والحمد لله رب العالمين.